Croeso ato ni mae ganolfan Gneifio Meirion. Mae ar dan yma ar y llwyfan ar hyn o bryd. Mae pethau wedi cynhysu ac wedi cyflymu yn arw ers y bore cyntaf. Da ni'n edrych rwan ar cymal cynderfynol yr adraniaid. Tair o wynban yw ffantastig yn y gorlan. A pwy sy'n mynd i Gneifio nhw? Wel, ar un gyda Price, ar ddau Jack Mills, ar 3 Mary Lucas Ridge, ar 4 Phoebe Monk, ar 5 Iwan Pugh Thomas, a David Williams draw fanna ar stondin rhif 6. Rownd â ni ar ychydig bach ar ôl o stodiau gan Gito Price ar 1, a honna i lawr ar 5 gyda Iwan Pugh Thomas. Y ddwy ferch yn cystadlu yn fan hyn, oedden ni'n sôn amdanyn nhw mewn y fanna, a Gito Price allan ar 1, ar 2, hwnna di Jack Mills. Dyma ni fanna, un ohonyn nhw, Mary Lucas Ridge fan hyn, mae'n debyg mae hi ydi cneigiwr ifanc y flwyddyn yn Lloegr, yn dod o ardal Chymlu yn Lloegr, a weles i hi yn cneifio draw yn Molfyrn yn sioe'r tair sir ac yn ennill y fanna. Wrth i ochr hi yn cael chydig bach o drafod, rheoli'r oen ar y stodiau hirion yma Phoebe Monk draw o Alfredton, Zeland Newydd Hitha, yn postio ar ei cyfryngau chymdeithasol. Dyma hi rwan yn ddiweddar dros yr ysgwydd wyth yna, yn ddiweddar wedi cneifio 305 o ddefed a Ionawr unfed ar 10 ar 20 oedd ar y postiad yna. Yn atgoffa ni bod pan mae'n haf fan hyn, mae un gyda yn Zeland Newydd a fel arall rownd wrth gwrs. Dyna ni felly chydig o stodiau gen i hi yn lawr a honna ar 4 Phoebe Monk wedi dod i barchus iawn i herio'r Cymru Saeson ar holl gystadleuwyr rhyngwladol yma ar lwyfan y sioe fawr, a hyfryd ydi gweld cymaint o barch mae bobl yn rhoi i'r sioe yma yn ysu i ddod yma. Dyma lle maen nhw eisiau ennill, ac wrth gwrs dyrchafu hynna'n trwy ennill y fan hyn a symud trodd i'r adran ganolradd. Dyna'r amcan. Rwan ta, pwy sydd yn gwneud i orau fan hyn ar hyn o bryd? Mae Gito Price yn gwneud reit da, ond ar stondin 1, ond Phoebe Monk draw fanna a'i thrydydd oen allan am Mary Lucas Ridge ar hyn o bryd. Rwan ta, rownd y gornel a ni ar yr ochr dalu yn fanna. Draw yn y pen draw dan Iwan efo David Williams, wylwch chi, ar y stodiau hirion, yr oen da reolaeth gyda fo, jyst yn ei ailosod hi fanna i wneud siŵr bod hi'n gyfforddus, cyfle i ennill amser dod rownd y gornel yn fanna. Pen arall wedyn, fe sydd yn digwydd yn fan hyn gan Gito Price, mewn ar gyfer ei oen dwytha, mae yn ta, cyfer Corlan yn darparu hwnnw tra ar 6. Dwi'n meddwl yn siŵr, mae David Williams yn mynd i gwblhau'r dasg yma gynta. Ac yn cael ychydig o giciau ar y diwedd yn colli eiliadau, fan allith yr eiliadau yna wneud y gwahaniaeth. Dwi ddim yn meddwl, o be fedra i weld o'r stodiau mae o wedi roed ar y diwedd, mae o wedi bod yn cneifio'n daclus iawn. O botwm coch cyntaf felly yn yr ornest yma i David Williams. Nesa ta fod tybed pwy fydd yn gorffen. Ond un am chydig bach reol o Phoebe Monk o Zeland Newydd. Mae bechgyn a merched yn gyfartal yn yr her yma.